Gede. Sik ikan tangan. Kalau. Wes, Mas. Gancangi. Oke. Penimbang sendiri-sendiri. Oke. Alah, iya toh, Pras. Wani bong. Nggih. Kerepek, Mas. Nyapa to kayak mangil kayak iso dodok-dodok udah capek iki lho. gede kaya. 770. Wah, ngadeg ah. Wah, tet. Wah, tet. Lah ah. Loro le. Wah, kena gengin. Mengadakan lomba tiket 100.000. Ikan yang dilepas 1 kental, total hadiah 6 juta. Untuk lapak diundi. Pemesanan tiket bisa melalui lapak 33. Mas Ilham. Gede kaya. Dilanjut. Untuk waktu yang bersamaan besok malam. Os. Kolam pemancingan Jempa Sembung mengadakan galam ini. Tiket 60.000 3 kali show. Show pertama 15.000. Dikalikan jumlah peserta untuk semua. Bonus ikan 15 kilo. Show kedua 20.000. Salon. Show untuk aja semua. Bonus ikan 20 kilo. Lapak ring gede. Tiket 80.000 2 kali show. Show pertama 25.000 dikalikan jumlah peserta. Untuk aja semua. Bonus ikan 15 kilo.
Gede ya. Lah kena anu ini buntute ya.